idol. Kinain na idol. Lala. Idol. Kinain na malaki. Idol, kinain na malaki idol. Isdaan ni idol. Kalau ang taon sa Ginoo ni idol, makuha lang yung taon na eh. Ang taon ay palit na bugas taon. Kalau yan ta. Ay. Taon, makuha ang taon ka. Ayun taon kabuhi. Taon na lang yung bugas. Mahal kayo. Idol. Ay kabuhi idol. Mahal kayong bugas idol. Idol oy. Oy idol. Ay taon kabuhi idol. Mahal taon kayong bugas. Idol. Maluwi ka idol oy. Idol. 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 Ay nagulard. Ay. Ay tikus. Ay tikus. Ay tikus. Ay tikus. Tikus. Ay, oh tikus. Tikus mo ah. Nyoon sa kanay. Apay paaman, bisugo. Idol. Yan malaki. Ay. Kuha lang ka. Kaloy ang gitas Ginoo. Kunti lang idol. Okay lang idol. Idol. Kinain malaki idol. Nagsuluhan lang tayo idol. Kinain na malaki. Ito yung klaseng isda to. Sama isda ani oy. Kuhain taon ni siya. Kaloy ang taon tane. Idol. Kinain na malaki idol. Lulu. Lali. Tama na makita. Saan rin? Barakuda. Kuda bisugo. Batog semua. Potol laron po na. Pas ginapalakaw ni mo. Bisogo. Bisog ko. Ayo. Oy. Ayo kada noy da. Uy. Bisog lagi, bisog. Bisogo in the house. Idol, kinain naman ng malaki. Okay, isda to idol. Siguro fish to ay. Fish siguro to. Idol, kinala yung malaki idol. Oh, klami na wala yung abrahan eh. Ayo rano kaon nga niya. Patawa na ko kuskan kayo. Panginoon. Patawa na lamig kayo idol. Ganaganahan ta na. Kaya kinabuhi na ganahan po tao sahay. Pero permintira na siya. Idol, idol oh. Kinain naman malaki idol oh. Siguro idol, mapait to idol kasi sa amin ito idol mapait to eh. Kasi yung bigas matamis na. Oops na. Ay dalawa kabilog idol oh. Buhay na buhay idol, bisugo kag pusopos idol. Bansilay sa amin idol. Lilipad ako sa dulo ng mundo. Ang lahat ng ito, ikaw ang aking superhero. Simple lang naman ang aking pangarap. Tayo ay lumipat, maglaro sa ulap. Nais ko naman makita ka muli. Lagaw!
Lagaw idol. Idol. Bisugo in the sea. Idol, kinain na malaki. Ano kaya to? Isda siguro to. Ayaw, gigada. Isda siguro to, idol. Siguro isda to eh. Kasi nasa dagat tayo eh. Ayo! Tagalog pala ka ah. Isda siguro to, bisogo. Di gadi lagaw yung siguro. Ah. Ayo. Lagaw siguro ni. Ani mga on dito dipita, dagko kayo. Kansabang. Lah. La pugaro. Lah, gaut laag. Gaut laag idol. Lapu-lapu in the Philippines. Pao mo to idol, init kong sirpo sa adlaw. Init kong sirpo sa adlaw.